amiguitos, cambia planes. Ahora van a ser dos heredas las que vamos a convertir en gato. Ya le pinté los vestidos de rojo. Ahora falta ponerle las orejas y con ayuda de mi mamá les vamos a pintar los bigotes. A esta me preguntáis, se estarán preguntando por qué esta tiene esta chiquita, porque esta como tiene esta aquí, entonces la tiene como clavada ya, le tapa un poco la oreja, entonces ahí está. Y esta más grande, porque no le tapa mucho, pero es un gato igual. Sin zapatos porque si no, no se va a tocar. Espérense que se me cayó esto. Ya, se lo pongo rápido enseguida. No, estoy hablando como un poco rápido porque el celular de mi mamá lo tengo descargado. Bueno, ya vamos a ponerle las orejas rápidamente. Como que en cámara rápida, pero no la tenemos. Así que... listo. Ahora, mami, ayúdame primero con... a ver la más despejada. Ya mi mamá me ayudó con los bigotes, la nariz y ella le puse las orejas. Ahora, dejen en los comentarios sí o no. ¿Se parecen los gatos? ¿Sí o no? Pero dale like y suscríbete al canal. Me encuentran como sonríe y juega.